Экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре 6 регион проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсем кӑҫал ҫеҫ пурнӑҫа кӗме пуҫланӑ пулин те ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем те, ял хулара пурӑнакансем те улшӑнусене асӑрхаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи таса шыв программа пулӑшнипе республикӑри хуласемпе ялсене таса шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал 3 вырӑнта ӗҫсем пуҫланнӑ. Шупашкар хулинчен Чантӑр ялне 8 ҫухрӑма яхӑн пӑрӑх тӑсмалла. Ҫитес ҫултан кунта пурӑнакансем таса шыв ӗҫме пуҫлӗҫ. Пӑрачкавсем те ҫак ырлӑха кӗҫех туймалла. 20 ҫухрӑма яхӑн пӑрӑх хурса пӗтерсен кунта таса шыв ыйтӑвӗ уҫӑмланмалла. Экологи наци проекчӗ пурнӑҫланнӑ тапхӑрта республикӑра 300 ҫухрӑм ытла шыв пӑрӑхӗ хурса 20 ытларах объекта хута яма палӑртаҫҫӗ. Вӑрмансене упрамалла, май килнӗ таран ытларах йывӑҫ лартмалла. Кӑҫал вӑрмана чӗртес тӗллевпе 700 ытла гектар ҫинче хунав лартнӑ. Чӑрӑш, юман, ҫӑка тата ытти те. Кӑҫал ҫеҫ 4 миллион ҫурӑ хунав хатӗрленӗ. Ҫакӑ Чӑваш Енри вӑрмансене сыхласа хӑварма тата йӑлӑмри ҫуннӑ вырӑнсене ҫӗнӗрен чӗртме май парать. Экологи наци проектне пурнӑҫлассине пирӗн республика пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев тӗрӗслесех тӑрать. Вӑрман сыхласа хӑварассипе ҫыхӑннӑ регион проектне пурнӑҫлама кӑҫал 125 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ӗнтӗ вӑрмана патрулировани тума 17 машина илнӗ. Унсӑр пуҫне республикӑна 15 трактор Беларусь ҫитнӗ тата Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхне пӗр вӑрман лартмалли машина илсе килсе панӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫал эпир 704 гектар ҫинче вӑрман лартнӑ тата 153 кило йывӑҫ вӑрри хатӗрленӗ. Ҫӗршыври чи пысӑк юханшывсенчен пӗрне Атӑла сыватасси федераци органӗсен ун таврашӗнче пурӑнакан регионсен пӗрлехи тивӗҫӗ. Ҫавна май Раҫҫей хулисенче шывпа тивӗҫтермелли тытӑма ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн таса мар шыв тӳреммине Атӑла юхса кӗрет. Ҫакна шута илсе Шупашкар хулин тӗп урамӗсенче пухӑнакан ҫумӑр шывне тасатса Атӑла ярӗҫ. Ӗҫсем кӳлемӗшре пурнӑҫланаҫҫӗ. 2020-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗччен объекта хута яма палӑртаҫҫӗ. Ӑна ҫӗклеме 240 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрса хӑварнӑ. Тепӗр ҫула Атӑл шывӗ тасарах пулӗ. Вӑрнар тата пысӑк ӗҫсем. Кунта тасатакан хатӗрсем хӑпартма кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче пуҫланӑ. Поселокӑн икӗ енӗпе полипропиленран тунӑ ҫирӗп пӑрӑхсем вырнаҫтарса каяшсене уҫласа тасатакан станципе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Планпа ӗҫе ҫитес ҫулхи раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле. Кивӗ станци вара поселокран юхса килекен ҫумӑр шывӗсене йышӑнӗ. Тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Ҫитес 4 ҫулта Канашпа Етӗрне хулисенче, Элӗк, Елчӗк салисенче хыт каяш куписене рекультивацилеме палӑртаҫҫӗ. Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Шӑмӑршӑ районӗсенчи ҫӳп-ҫап упранакан хупӑ вырӑнсене те ҫак шӑпах кӗтет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.